Maka tanyoe agam-agam, nyang agam, apabila taneuk meukawen ngon aneuk gob, nyan óh lheueh ipeuglah bak geutanyoe aduen, kon naseuhat keu droeneuh bacut. Aneuk nyan masa sigohlom imeukawen na mak, óh watée ihôi mak mantong mak, óh watée ihôi yah mantong yah, óh watée ihôi kak mantong kak, óh watée ihôi adoe mantong adoe. Watée ka dimeukawen ngon geutanyoe, glah ngon ureuëng laén. Sama deungon tanyoe nyoe nyang ka jeuet keu lakoe aneuk gob, harus mengerti, beutôi-beutôi mengerti. Di saat jih peureulée gaséh sayang lagée gaséh sayang mak, tanyoe nyoe beujeuet posisi tasayang jih lagée mak sayang. Di saat aneuk nyan peurumoh geutanyoe peureulée gaséh sayang lagée gaséh sayang yah, tanyoe lakoe nyoe beujeuet sibagai peugantoe lagée yah jih. Kon yah jih, gaséh sayang geutanyoe. Di saat jih peureulée dimeumanja lagée imanja ngon kak, geutanyoe nyoe beujeuet keu teumpat-teumpat dimeumanja lagée jih meumanja ngon kak. Tanyoe ka meukawen ngon aneuk gob, hai aneuk muda meutuwah, tanggong jaweueb peunoh keupada aneuk gob. Maka droeneuh nyang tuha-tuha neupiléh meulintée nyang gét-gét bacut, bék neujok aneuk keu keurimueng bulo. Nan turi meulintée gét ilée, nan turi meulintée gét. Ureuëng nyang menjalankan syariat Allah, ubena peurintah Allah geulaksanakan, ubena larangan Allah geutinggalkan. Nyan lagée nyan, tapiléh meulintée. Kon tapiléh meulintée barangkaho, kon. Bék barang-barangkaho ju jeuet.